Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Arkani, aijja óilde 3 tarík, 4 mac, 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé 2025-or mazé musolman ókkolóre de zilde Mog bagi ókkolór torfóttun duizon foijjonto Rohingya báiyoré de asé Mog bagir torfóttun eri diyé hoiyaré elan goijjé de inor kessú hóbor loiyaré. Toi de asé aró Mongdur uttor Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé goto macor 30 tarikká zibá zong óiye, lorai óiye, híbar mazé de asé Mog bagi moijjé de no, pablik moijjé hén hoiyaré Mog bagi ókkolór torfóttun lekí de inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró Busidongor mazé de asé Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin musolman ókkolóre de asé zai zulum ottasar gorédde dórmor uore goríyaré inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé din bodin Bangladecor hékultun de asé becá beci malamal ókkol, saman ókkol de asé Bangladecor sorkaror torfóttun elan ókkol gorédde inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé ziín niki Mog bagi 2024-or mazé Arkanor zobinot góille, Mog bagi ókkolór torfóttun din bodin musolman ókkolóre de asé nahók elzam ókkol lagaiyaré de asé zai zulum ottasar ókkol, maiddór ókkol goijjé, ar kessú báiyaindóre de asé hóbor sára gorí felail, Mog bagir torfóttun ziyól diyé. Te héndilla de asé duwá báiyoré de asé 2026-or mazé de asé eri diyé hén hoiyaré de asé kessú manúic ókkolór torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí ze báiyaindóre niki 2024-or de asé 4 mac oddúr zilde Mog bagi ókkolór torfóttun, toi de asé 2026-or de asé 3 macor 21 tarikká niyala diyé hén hoiyaré de asé Arkanor mozlum musolman ókkolór torfóttun hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor ziín niki mozlum Rohingya koum asé híinoré din bodin Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolór torfóttun zai zulum ottasar goijjé, becá beci maiddór ókkol goijjé. Toi hás gorí ehón foijjonto Arkanor zobinor musolman ókkolóre Mog bagi ókkolór torfóttun dórmor uore goríyaré zai zulum ottasar ókkol gorér. Toi aró de asé Arkanor zobinor ziín niki Rohingya koumor freedom fighter, mozlum koumor azadilla buliyaré, toi fura Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkollói ducmon ókkollói lorai gorédde asé. Toi Mongdur uttore de asé Maricor 30 tarikká zibá lorai óiye de asé, híbar mazé de asé becá beci Mog bagi ókkol de asé jahannamor mazé giyé moijjé. Toi de asé ar de asé becá beci Mog bagi ókkol gáil óiye. Toi híinoré de asé kessú Mog bagi ókkolór midiyar torfóttun lekédde, ziín niki Bormar mazé Mongdur uttore ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army loi bagi party ókkollói lorai óiye hoódde asé. Toi híin de asé ziín ARSA torfóttun bagi party ókkolóre maijjé de no, ziín niki bebcá códori goríyaré háde héndilla Mog ókkol garí loi zadde, motorcycle loi zadde héndilla thaimor mazé de asé ARSA torfóttun de asé tarár uore hámla salaiyé, tarár uore operation salaiyé hén hoiyaré Mogor midiya ókkolé lekédde dehá zar. Toi hás gorí de asé ziín Mogor torfóttun, bagi party ókkolór torfóttun lekí aiyédde dekór onora, híyan aziyar hotá no, lamba thaim foijjonto ziín Mog bagi ókkol maille, toi awam pablik sibiliyan maijjé buli hoiyaré de asé Mog bagi ókkolór torfóttun lekíyaré aiyé. Toi hás gorí de asé zibá 30 tarikká maijjé de híba no cúde. Toi Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé Aprilor 1 tarikká de asé Mongdur uttore Tompuro elakar mazé de asé Aprilor 1 tarikká de asé ziín niki Mog bagi ducmon ókkol asé tarár loiyaré de asé mukabela attack óiye hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé kessú sáñti báiyaindór torfóttun hoódde ziín Rohingya koum ókkol asé, mozlum Rohingya koum mujahidin ókkolóre fosón goré de, ARSAr báiyaindóre muhábbot goré de, héndilla báiyaindóre de asé hoódde ziín niki ARSAr báiyaindólla buliyaré becá beci Allar hañsé dua goríbolla buliyaré tarár torfóttun din bodin fura 40 lak Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyaré becá beci mehénnot kucíc gorér hén hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé onora zano, Idot foijjonto Arkanor zobinor mazé bagi party ókkol loiyaré, ducmon ókkol loiyaré de asé becá beci lorai maramari soillé. Alhamdulillah, añárar báiyaindóre de asé Allah pake musolman báiyaindóre ziín niki ducmon ókkol asé, ziín niki zalem ókkol asé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, tarár mukabelattún de asé zitaiyaré raikké. Allar hañsé bekkúnore dua goríba, yaki zitaiyaré raikké, sámnettúno zitaiyaré mumkin bariyaré raké fán. Toi aró kessú Rohingya koumor oinno oinno party ókkolór torfóttun Arkanor zobinor bútore Mog bagi ókkolóre hótom goríbolla buliyaré ziín niki zalem ókkol asé, taráre de asé mithá felabolla buliyaré kucíc gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé añára híyan sai, onora bekkún de asé ettefak óiyaré mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc goríba buli acá gorí. Toi ARSAr báiyaindór torfóttun, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun zendilla kucíc mehénnot gorér, héndilla aró su Islami Mahaz, ARA, tarár torfóttun de asé mehénnot gorí zaiba buli acá gorí. Toi onora zodi ettefak ói no failleyó, ze zenti faro híntun Arkanor zibá musolmanor ducmon, zibá niki mozlum koum ókkolór ducmon asé, taráre hótom goríyaré Arkanor zobinor mazé cánti bafe de asé zedún koum ókkol asé, zedún mozlum koum ókkol asé, bekkún milamici gorí tái faribólla buliyaré ham goríba buli añára acá gorí. Toi Allah pakor torfóttun ettefak ettehad nosib formok onora bekkúnore, bekkúnolla buliyaré Allar hañsé dua gorí. Toi aró de asé Busidongor mazé din bodin Mog bagi ókkolór torfóttun zulum gorédde hondilla hén hoilé, ziín niki musolmanor fuain ókkol, nojuwan nojuwan fuain ókkol asé, maa boináin ókkol asé, taráre din bodin dóri dóriyaré de asé Mog bagir mazé golar buli hoiyaré de asé elan ókkol goijjé lamba thaim foijjonto. Toi ehón foijjonto de asé Mog bagi ókkolór torfóttun híyan bondo no goré, aij foijjonto de asé mazé mazé farattún zai zaiyaré de asé Musolmanor juwan juwan fuainnoré Mog bagi ókkole bolla buli ar beca beci ottasar ókkol goré hoódde dehá zar. Te aró ziín tura mura thiañ foicá wala manúic ókkol asé, híinoré de asé zai zai baade Mog bagi ókkolor torfóttun, noóile dalalor baza der, noóile de asé bái bidec asé, noóile baf bidec asé, noóile de asé oinno oinno party ókkolor elzam lagaiyóre de asé beca beci thiañ foicá ókkol gunári lor hoódde dehá zar. Te Arkanor zobinor musolman ókkolor halot héndilla cánti nái. Te de asé ziín niki kessú Mog bagi ókkolor dalali gorédde, ziín niki tabbegiri gorédde, tará cántir mazé asé, kiyólla Mog bagi ókkolor baf buli faille, Mog bagi ókkolor loi de asé bái buniya tái faille tará kúci no táibo né. Te hás gorí de asé ziín niki Arkanor musolman ókkol asó, onora Allar uore towakkol rakíba, Allar uore biccác rakíba, te bála bura bekkún Allah goréya, te onora bekkúne Allar uore biccác rakíba, imanoré mozbut rakíba. Te de asé Arkanor zobinor bútore zedún Rohingya koumor sóiyi sóiyi guruf ókkol, ziín niki party ókkol asé, mehénnot gorédde Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla buli ar taráre zeddúr faro heddúr otó bole modot goríba buli acá gorí. Te ar zeddúr niki añára Rohingya koum híjrot goijjí de roilla borilla decór mazé sahara loi de asé, bekkúnore de asé Allar hañsé dua goríyum, abbar nizor decór mazé, nizor Arkanor mazé zaiyóre bocobac gorí faribólla. Arkanor mozlum Rohingya koumor fuainde din Islamor cíkka ókkol, mosjid madarasa ókkol kúliyaré di faribólla. Te ziín niki sóiyi sóiyi gorí ham gorédde, Allah pake taráre ducmon ókkolor, kafer ókkolor mukabelattún zite rakók. Toi aró de asé Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin Bangladecór hékultun de asé beca beci bagi party ókkololla buliyaré saman ókkol, malamal ókkol fargarar hoódde dehá zar. Hás gorí de asé din bodin niki Bangladecór sorkaror torfóttun bondó goríbolla buliyaré kucíc gorér. Toi de asé kessú kessú manúic ókkole, kessú Mog bagir dalal ókkole sur gorí sur gorí ar de asé fargarabolla buliyaré kucíc gorér. Bangladecór sorkaror torfóttun de asé ziín dóredde asé, ziínoré gereftar gorédde asé, tará de asé kanun mutafek de asé zobordos gorí ar sáza diyaré dibo hoiyé. Toi hás gorí de asé toóu zodi no manedde óile, taráre de asé zendilla gorí action lowa foré, héndilla action Bangladecór sorkaror torfóttun loibo hoiyé. Toi hás gorí de asé onora ziín Rohingya koum miliyaré Bangladecór hékultun Mog bagi ókkololla, ducmon ókkololla malamal lizabolla buli kucíc gorédde asó, Allar waste Mog bagi ókkolore onora sobur no goríba buli, Mog bagi ókkolore onora bol no diba buli acá gorí. Toi zeddúr niki Rohingya koumor nojuwan ókkol, musolman ókkol asé, bekkúnore de asé Allah pake tawfik nosib formok. Toi ar de asé ziín niki sóiyi sóiyi gorí mehénnot mujahada gorédde Arkanor zobinor mazé, taráre de asé sáñt di faribólla, zeddúr fare heddúr otó bole modot gorí faribólla de asé Allah kobul formok. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.